Halo semuanya, apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan fungsi dan kegunaan OBH Kombi Plus untuk orang dewasa. Di sini ada dua varian, yaitu OBH Kombi Plus yang 100 mili sama 60 mili. Fungsinya sama, cuma beda ukurannya, yaitu untuk indikasi untuk gejala batuk disertai gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Untuk aturan minumnya sehari 3 kali sesudah makan. Nah, ini dikhususkan untuk orang dewasa ya, antara umur di atas 12 tahun. Oke, informasi yang saya sampaikan semoga buat kalian bermanfaat dan sampai jumpa kembali.